warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم لدنا ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم
علومهم ونفحاتهم وكراماتهم وإمدادهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة لهذه النية وعلى كل نية صالحة جالبة لكل خير دافعة لكل شر. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Bacaan Qur'annya halaman 235 surah Ibrahim ayat ke-42 ya. 42 bacaannya wala tahsabannallaha ghafilan. Halaman 235 surah Ibrahim ayatnya ayat yang ke-42 bacaannya wala tahsabannallaha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tahsabannallaha ghafilan 'amma ya'malul zalimun. Innama yu'akhiruhum liyawmin taskhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. Wa anzirin nasa yawma ya'tihimul 'adzabu fayaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal wa sakantum fi masakin alladhina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amthal wa qad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu al-jibal fala tahsabanna Allaha mukhlifa wa'dihi
الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب صدق الله العظيم اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Tafsirnya halaman 58 surah Ali Imran, masih ayat yang ke-103. Bacaannya masih wadhkuru ni'matallahi 'alaikum. Halaman 58 surah Ali Imran ayat yang ke-103. Bacaan tafsirnya masih wadhkuru ni'matallahi 'alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkuru 'alaikum. Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum. Ingatlah nikmat Allah kepada kalian. In kuntum a'da'an, ketika kalian saling bermusuhan. Ini suku Aus dengan suku Khazraj yang mereka bertengkar, mereka berperang selama 120 tahun. Ini dua suku besar di kota Madinah Munawwarah, itu yang pertama suku Aus, yang kedua suku Khazraj. Keduanya ini saudara kandung, kakak beradik. Ulah sebab dari kerjaan orang-orang Yahudi itu, gara-gara orang-orang Yahudi yang memprovokasi kedua suku ini, sehingga keduanya berperang selama 120 tahun. Datang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Allah katakan di sini, wadhkuru ni'matallahi 'alaikum. Ingatlah nikmat Allah kepada kalian semua. Nikmat apa? Nikmatul Islam, nikmatul iman, nikmat menjadi umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, nikmat menjadi Muslim, nikmat menjadi mukmin. Bedakan antara orang Islam dengan Muslim. Bedakan antara orang Islam dengan Muslim. Orang yang dibilang Muslim adalah orang yang melaksanakan seluruhnya ajaran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nggak perlu dalil. Kalau sudah memang ini merupakan ketentuan yang wajib, kerjakan. Ini merupakan sunnah, kerjakan. Jadi nggak perlu apa? Nggak perlu dalil. Orang dulu itu mereka selamat, Allah berikan kebahagiaan dunia akhirat lantaran nggak ngawel. Orang dulu, kita punya orang tua, kakek itu, kalau sudah guru bilang qala Allah, qala Rasulullah, maka dikatakan, maka dikerjakan seluruhnya. Misalnya sembahyang subuh hukumnya apa? Wajib kerjakan. Di subuh itu sebelumnya ada qabliyah, nggak ada ba'diyah, ada ba'diyah lagi.
Qabliyah doang. Qabliyah subuh. Orang dulu udah kerjain aja qabliyah subuh. Dengan ketentuan dari para ulama yang dasarnya hadis dari baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dikerjain semua. Quran dibaca, qabliyah dikerjakan, ba'diyah dikerjakan, duha dikerjakan, witir dikerjakan. Nggak pakai nanya dalilnya mana, kan begitu kan? Yang perlu dalil orang-orang yang memang disebut dengan ulama. Antum tahu seorang ulama besar dari kota Syria, Damaskus Syam, yang bernama Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti rahimahullah, yang beliau waktu mengajar meninggal di bom. Itu yang dibilang seorang ulama dari kota Syam atau Syria, yang bernama Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti rahimahullah. Itu beliau pada waktu diwawancarai, dan beliau dikatakan, antum ini seorang ulama. Apa kata beliau? Lastu minal ulama. Kata beliau, aku ini bukan termasuk bagian daripada apa? Ulama. Kata beliau apa? Walakinni, tetapi aku ini adalah termasuk minan naqilina aqwalal ulama. Pelajar-pelajar agama yang mengutip, yang menukil ucapan, pendapat dari para ulama. Subhanallah, tahu ini ulama. Kita kan kagak. Ulama bukan bilang apa? Iya, pengennya dipanggil kiai, padahal bukan kiai. Kahak kirang hiji. Kirang hiji, orang sana tuh. Kan kalau udah kiai, semua. Kiai itu dalam hukum, dalam bahasa Arab disebut dengan syekh. Syekh itu adalah man lahu ulumul katsir. Orang yang ilmunya sangat banyak. Dia menguasai dari ilmu lughah, ilmu saraf, ilmu nahwi, ilmu bayan, badi', ma'ani, ilmu mantiq, dikuasai semua. Saya punya guru, Ki Haji Abdul Rahman Nawawi rahimahullah, kata beliau apa? Seorang kiai itu minimal menguasai 17 fan daripada ilmu agama. Berapa? 17. Ini baru 2. Itu juga 2 nyasar-nyasar. Balik ke uangnya bomba. Habis 2 anta nahnu. Belajar nggak benar dipanggil kiai. Kiai capek belajarnya. Ustaz aja lama belajarnya. Ustaz, bukan ustaz. Kalau ustaz pakai tak, bukan guru agama. Ustaz pakai dal. Orang-orang manggilnya ustaz. Akhirnya apaan tak? Akhirnya apaan tak? Ustaz pakai dal. Ustaz aja lama belajarnya. Puluhan tahun. Capek belajarnya. Yang dibilang tulul hayat, sepanjang kita hidup tetap belajar. Ini luar biasa ini. Salah seorang ulama dari kota Syam, Syria, Damaskus. Tadi siapa namanya? Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti rahimahullah. Kata beliau, waktu dia cari di sebuah televisi di Syam, Syria, kata ini wartawan, engkau ini termasuk ulama. Kata beliau, lastu ana minal ulama. Ya Allah, saya bukan termasuk daripada bagian ulama. Apa kata beliau? Walakinni minan naqilina aqwal ulama. Tetapi saya termasuk bagian orang yang mengutip-ngutip ucapan dari para ulama. Ya Allah, itu nikmat Islam demikian. Kan orang kalau sudah dapat menjadi seorang muslim, seorang mukmin, jadi umatnya Rasulullah SAW, senang hatinya, girang hatinya kita udah. Kita begini ngumpul girang nggak? Kita girang. Kalaupun utang kita banyak di luar, kita girang-girang aja. Senang-senang gitu udah. Kenapa? Kita senangnya satu, kita menjadi umatnya Rasulullah SAW. Itu nggak kebayar. Antum mati, antum meninggal, yang ditanya bukan rumahnya berapa, bukan yang ditanya mobilnya berapa, bukan, itu semua nggak laku. Apa yang laku? Islam kita, iman kita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, senangnya kita, bangganya kita, gembira hati kita menjadi umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Antum lihat aja, yang kaya sama begitu matinya, yang pejabat begitu matinya, kan begitu. Apalagi udah miskin lagu lagi. Yang pejabat begitu matinya kan sama kan.
Nggak ada yang lain. Apa yang lain? Apa yang beda? Dimandiin, diapain lagi? Dikafanin, diapain lagi? Sholatin, dipendam semua sama. Kali pejabat didiriin gitu, kali orang kaya didiriin kagak, sama semuanya. Semua kalau ke permukaan dunia semua dimandiin, dikafanin, disolatin, dikuburin, semua sama. Karena semua adalah hambanya Allah, umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi suku Aus dengan suku Khazraj 120 tahun berperang dengan sebab datangnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, mereka menjadi bersaudara. Tuh kata Allah demikian. وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ. Ini kita ngumpul sini sekarang Bapak, sebab kita ada Islam dan iman kepada Rasulullah SAW. Ngumpul kita di sini jadi satu, ikhwana. Jadi apa? Saudara kita. Anak antum saudara kan? Saudara apa? Seakidah, seagama. Bukan demikian ini. Allah katakan demikian kepada suku Aus dan suku Khazraj. وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. Kata Allah, وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِنَ النَّارِ. Kalian dulu pernah berada di jurang api neraka Jahannam. Mereka dulu berperang. Di mana adanya? Di jurang pinggir daripada neraka Jahannam. Allah serem Jahannam itu. Jahannam ini Nabi sangat berlindung. Sunnah kita baca doa ini sebelum kita salam, baca doa ini. Allahumma inni a'udzubika min adabi Jahannam wa min adabil qabri wa min fitnatil mahya wa min mamat wa fitnatil masih dajjal. Allahumma inni a'udzubika min adabi Jahannam wa min adabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih dajjal. Jahannam itu kumpulan neraka. Neraka semua dikumpulkan disebut dengan Jahannam. Orang Betawi kalau marah bilangnya Jahannam itu ujung tuh deh Jahannam lu. Nggak tahu Jahannam di mana. Ini Rasulullah demikian gendong sampai Rasulullah SAW ittaqun nar walau bisyikki tamrah. Takutlah kepada Allah kalian semua sekalipun dengan separuh dari satu butir kurma. Ini ada kisahnya ini. Nabi sampai mengatakan demikian. Takutlah kalian kepada Allah sekalipun dengan apa tadi? Sebelah daripada sebutir kurma. Kita punya kurma sebutir, sebelah bagi orang. Itu namanya kita seorang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini ada kisahnya. Sampai kisah ini adalah menyangkut daripada kisah Rasulullah SAW yang bernama Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha. Itu beliau punya seorang budak perempuan. Allah perintahkan untuk langsung diusir dari rumahnya. Kenapa demikian? Ini budak ahli maksiat. Ini budak orang yang sering melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Allah perintahkan tadi untuk diapakan? Diusir, keluarin dari rumahnya Rasulullah SAW. Dikeluarin, diusir. Kemudian nggak lama tahu-tahu datang lagi malaikat Jibril bawa perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Itu budak ambil lagi. Jadikan budak lagi. Sayyidah Aisyah kan bingung. Tadi suruh apa tadi? Suruh usir, suruh keluarin. Sekarang suruh apa tadi? Ambil lagi, balikin lagi. Kata malaikat Jibril, ketahuilah wahai Rasulullah SAW, budak itu waktu engkau berikan sebutir kurma, dia jalan keluar. Belum berapa langkah dia keluar rumah engkau, ada seorang tukang minta kepadanya, maka diberikan separuh daripada tadi apa? Sebutir kurma. Ya Allah, sebab separuh dari sebutir kurma tadi, maka Allah bebaskan dia dari siksa neraka Allah Subhanahu wa taala. Antum jangan main-main sedekah antum. Sedekah kita sedikit doang. Kan kalau di Stromo tuh di kota 1.000, 2.000, jangan dianggap apa itu? Kecil. Itu bukan kecil, itu sangat besar yang dapat Allah Subhanahu wa taala. Tadi itu budaknya Sayyidah Aisyah cuma ngasih tadi berapa tadi? Separuh daripada sebutir kurma. Seorang ulama besar, siapa nama beliau? Sayyidina Imam Abdullah bin Al-Mubarak rahimahullah. Ini beliau mengatakan al-isnad minad din. Walau lam isnad laqala man syaa man syaa. Kata beliau apa? Belajar dengan sanad, ini kita penting nih. Kita belajar ilmu agama harus dengan apa? Sanad.
ini guru pernah belajar kepada gurunya, terus guru di atasnya belajar kepada guru di atasnya, bersambung belajar tersebut sampai kepada siapa? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Penting begitu kita tahu ini guru belajarnya macam apa. Jangan tahu-tahu sambung menyambung sampai Fir'aun nih guru. Kerjaan Fir'aun. Kita khawatir begitu. Ya tuh ini guru sampai ini si fulan. Kita tahu gurunya ini Kiai fulan, Syekh fulan, Habib fulan gurunya terus. Kita tahu mata rantainya sambung bersambung sampai kepada baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kata Sayyidina Imam Abdullah bin Al-Mubarak rahimahullah, belajar dengan sanad termasuk bagian dari agama. Demikian itu. Jadi kita belajar dengan seorang guru harus dengan apa tadi? Sanad itu termasuk dari bagian apa tadi? Bagian ajaran agama. Makanya antum mesti perlu guru, wajib hukumnya. Teliti itu guru, teliti itu guru. Belajar kepada siapa ini? Kepada si Kiai A, kepada Habib A, kepada Syekh A. Terus kita lihat, iya benar belajarnya sampai bersambung sanadnya kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa demikian? Dikarenakan laulal isnad laqala man syaa man syaa. Kalau seandainya ada orang yang belajar tanpa sanad, maka dia akan berkata semau dia. Semau dia akhirnya tidak ada dasar apanya. Ulama yang mengatakannya, yang ada adalah hawa nafsu dia berbicara. Tidak ada referensi kitabnya, tidak ada ulama berkata, dia berbicara. Menurut saya seperti ini nih, menurut saya. Siapa saya? Tadi antum tahu tadi Syekh Muhammad Said Buti Ramadan, Said Ramadan Al-Buti, itu beliau ulama besar, tapi masih bilang apa? Saya bukan termasuk daripada apa? Ulama. Saya hanya termasuk belajar agama yang mengutip ucapan daripada para ulama. Ini kata beliau demikian. Beliau ini seorang ulama besar. Tadi siapa namanya? Sayyidina Imam Abdullah bin Al-Mubarak rahimahullah. Waktu beliau sudah datang tiba, giliran beliau ini pergi haji, udah siap-siap, pengen keluar dari kota Kufah, pengen keluar. Kemudian tiba-tiba melihat ada seorang janda. Janda ini ada di sebuah tempat makan, lagi memungutin bangkai bebek. Kan nggak boleh, haram kok. Dipungutin, dilihat oleh Sayyidina Imam Abdullah bin Al-Mubarak rahimahullah. Kata beliau, wahai seorang ibu, maaf, bangkai bebek ini dalam syariat agama kita hukumnya apa? Haram, tentu dimakan. Apa kata beliau ini? Seorang ibu ini, wahai bapak, wahai tuan, saya ini memiliki anak yang sangat banyak. Saya memiliki anak yang sangat banyak. Jadi ini janda yang anaknya apa? Anaknya banyak. Anak saya belum makan selama 3 hari. Belum makan selama 3 hari. Kita sehari makan berapa kali? Yang ketahuan 3 hari itu. Belum pemilnya. Ambil bakso, ketoprak. Pagi keluar habis subuh makan ketoprak. Sampai rumah ada gini, panasnya berapa? Belum nasi. Padahal tadi kan ketoprak tuh. Beras juga. Orang gitu Jakarta begitu, makan lontong 3 belum makan nasi. belum makan nasi. Padahal kan lontong beras. Kalau dulu pesor, kenal pesor? Pesor tau apa pesor? Nggak kenal kalau pesor. Demikian ya. Jadi beliau melihat seorang janda ini punya anak, padahal belum makan selama 3 hari. Padahal itu waktu beliau mesti berangkat haji, diurungin niat berangkat hajinya, nggak yakin udah. Beliau pulang ke rumahnya, ambil seekor bagal. Bagal ini peranakan unta dengan keledai. Dia ambil seekor bagal, diisi makanan, diisi duit secukupnya. Kemudian diikuti itu janda sampai rumahnya. Bukan dikawinin, bukan nih. Ada semua, boleh juga dikejar. Kalau ikutan ini ulama. Kalau ente kan hawa nafsu. Ini ulama, bukan hawa nafsu, ini ulama. Emang pengen ngebantu. Kalau kita kan ngebantu, ada udang di balik kebaya. Ada ulama gitu. Ini ulama dia. Langsung dia ambil bagalnya, diambil kuda, peranakan kuda dengan keledai, diambil bagalnya, diisi uang, diisi makanan, sampai ke rumah ini janda. Ketok-ketok diucapin salam, keluar ini janda.
Katanya janda, Tuhan mau ngapain kemari? Ini saya bawa kuda buat Anda. Ini uang buat Anda dan anak-anak Anda. Ini semua makanan buat kamu dan anak-anak kamu. Subhanallah. Dia cancel, nggak berangkat haji tahun itu. Dia pulang ke rumahnya. Udah sebulan lebih, semua tetangganya, saudaranya, muridnya pergi haji, pulang ke rumahnya. Masing-masing pulang ke rumahnya. Kembali ke tanah air, ke Kufah kembali. Tahu-tahu ada seorang muridnya bilang kepada ini, Syekh Al-Imam Abdullah bin Al-Barak rahimahullah. Apa kata ini muridnya? Ja'alallahu hajjaka hajjan mabrura. Wahai Syekh, wahai guru, semoga Allah menjadikan haji engkau haji yang apa? Kan dia nggak pergi apa? Nggak pergi haji. Tahu-tahunya ada ucapan tahniah kita sunnah tuh. Kalau ada orang pergi haji, sunnah kita ucapkan dengan kalimat tadi. Jangan minta korma, jangan. Ada kan korma wajibnya. Pertama ucapin kalimat tadi, ja'alallahu hajjaka hajjan mabrura. Semoga Allah menjadikan haji engkau haji yang mabrur. Dia bingung. Al-Imam Abdullah Al-Barak rahimahullah, dia bingung. Saya nggak pergi haji, cuma dia diam. Yang kedua datang kerabat tetangganya. Dia bilang, terima kasih Syekh. Terima kasih kenapa? Karena saya sudah titipkan uang saya kepada engkau. Kemudian di Arafah engkau kembalikan uang saya. Dia bingung lagi. Orang haji kagak berangkat. Tahu-tahunya ada di mana? Ada di Arafah lagi wukuf. Dia diam terus. Orang yang ketiga datangnya. Dia punya saudara datang lagi. Kemudian ini saudaranya bilang, terima kasih Syekh. Terima kasih apa? Engkau telah memberikan aku oleh-oleh yang aku bawa ke sarang ini ke tanah air kita. Dia bingung lagi. Dia nggak pernah pergi haji, dia nggak pernah wukuf di Arafah, dia nggak pernah beliin hadiah buat orang pulang ke haji itu. Kemudian dia tidur malamnya itu, dia ngimpi ada malaikat datang kepada dia. Apa kata malaikat? Wahai Abdullah, innallaha qad qabila sadaqataka wa ba'atha malakan ala suratika wa hajjanka. Wahai Abdullah, sesungguhnya Allah telah menerima saudara engkau dan Allah telah mengirim satu malaikat yang wajahnya, fisiknya semua seperti engkau. Ya Allah, makanya kita kalau lagi haji kan suka ketemu orang ya yang kita kenal kadang-kadang ini kayaknya dia nih orang kayak manis tuh begitu ya. Itu benar-benar itu orang tapi bentuknya kan bentuk orang itu tapi malaikat itu. Kan sekali itu kan sekali batal kayak dia ini kayak orang Jakarta begitu kan. Suka begitu kadang-kadang yang umroh yang haji begitu. Emang demikian ini. Ini kejadian kepada Sayyidina Imam Abdullah bin Al-Barak rahimahullah. Allah terima sedekah beliau, kemudian Allah kirim satu malaikat bentuknya, wajahnya, fisiknya, fisik beliau itu. Kemudian wahajja anka, ini malaikat melakukan ibadah haji untuk engkau ya Allah. Gara-gara tadi apa tuh? Soalnya Allah yang Nabi bilang takunar walau bisyikkin tamrah, takutlah akan api neraka ya Allah Subhanahu wa ta'ala sekalipun hanya separuh daripada sekemudian daripada korma. Ini Allah katakan tadi, wa kuntum ala syafa hufratin nar fa anqadakum biha. Ingatlah ketika kalian berada di pinggir api neraka jahanam, maka Allah selamatkan kalian. Dengan apa tadi? Dengan ajaran syariatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanika. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alaika anta kama athnayta 'ala nafsika. Falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين bersama-sama سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك هدانا الله ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته